Plus Anani. So, but the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location in our Abeka Park Junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na mo bia na da na me mo bi kasa me frama. Wankasa frɛ, abati je. Mwakaba and about 2 my GHSO. I was your former associate senior and 70 be ever some moon. Now and 70 be one now with tea, and now we am the pram. As I say, no money be near my 1 million and Finiana. Now she will be uncana, but I won't someone shall to me and Genesaka, Cassan some way, and I am near Bow, no Nigerian actress, I will know, or sounds to act pornographic movies, he be Afro candy, and never did same be about 2 months so. I watch say wonyaja e pornographic movies twada esan say niema bi anase ni so de hunu bi a wode asi ne so no say wantumi anya saa de na wonyanya itwa eniti wo mo soma no na tese wo mo sopa no na ebinum so frefre no ene ne kasa efa say adwuma ne hu nyina na ya de obi anyai esan say wono wode ne hu wonya na dwene say wo ba bejai saa pornographic movies ni yi ansa na kopem say wonya ne sika wono ankasa wa hwehwe ede ama ne ho eye billions of billions says he can't be an award car. Now, what in some the other two, a wall award said, I am not going to do pornographic forever. I want to strike something first, and once I strike that, then I will stop. Once I make billions, and I mean billions of dollars, my body is still fresh. Maybe when my body starts shrinking, then I will stop. What do you have to say about this? You can leave your comments in the comment section below. I was here for some way, and I am about Afro candy. And the about 200 now, showing few so when you fear Adriana and 49 years, working can Adia 50 years, Munazu and Yabaya. Wojina swanka such as Otimuni Sabra Bonodia, Washada Abu Binanshi Lane, watch I say, what pay billions of billions and Sunday beer, sa pornographic movies, no crowd beja ya with Jay. Esan say a Juma beer would be see when you saw by you. Oba Prenua Bompire said Juman Bacoso. Now what you mean, a treat dear free moon. Now Sasania man ends in near ma, wouldn't you pine? Say Uba Beja, and so one who said you may know. Why not really say when Yan Copim said, and it's why na wodi si ni so no watimi aye amana be wani tebusia sasan sem we bi eba beto wapono so na hu ni se eye nsem a emu edo esan se obi entity preko panya dia wanti asie wadi nkan ahihye ho aka ho nsem ansa na wodi eba beto abonten so na wo kire mu so wo se wono die eye ade ase adwuman aboa ni ye papa aboa na wo kire se to de bi kurampo na ne ho dodo no wonye se nipa yi bia na kese ya ade a wo be shapena ni ye pa na ye nyina enim se se adwuma we no se woni ahode a wontumi enye nanso ne ye nua bai ade ababa beto montere so a wo kire se wonya enya isa adwuma esan se wono botaye bi esi ni so ena wiase no so kura ne se wo adwuma bi mu na botaye esi woni so na ntumi amamu sa amfa amawa na kame ai se wo ye disappoint ye wo family enoti wono wode ababa beto na onferi da biara da enso da sasa ade ne wo ye na we no hwemu anya ade a wo Ghana ha wote US abrochi memu na wo di ni dwuma anti sa hono no ene wodi tu da wo kire se wo be biara eni eye akonya biara wo na brabo mu na nkem posa na dwuma a wo ye mbo wo bi agena no aba batum na wotena se ne wodwen hu ne se wo be biara eye dwuma wo bi entimi nka hwenfa ho na so akoba ne se eye sa pornographic movies no adult films no so wodi ni hu wura mu ana wo be biara wodi ni hu be wura sa adwuma ni no e kame se na enkrofo ejeje no na enkrofo so e ka ne ma boni e de fa ne ho no so ene ya wa ba bontin so wa be kan yi die wo nyanya ni ne enya ni wo kina so e de ka ho enu nti ye nuanu mo ma na to de bia ya so ye de ye ni tu adwuma bi so adwuma bi wo hono na wa aka sa wo du hu wura mu na wo ni ahode a de ye sa adwuma na to de bia e to siri na e ko editia wa aka sa enu ti Afro candy nsama wo de abeto abontin eno no ebusia wa dwenkyere no na wo de afa comment section e de amaye sanse ye nua ba no wasi nkete sipi
sansam no an wodi abetudwa na wonsan so ensesa na dwen emfa emfiri ho eno ti wo yoba na wo so wo Ghana ha na se ba bibiara wo find yourself in no se to da bi na wo tu anamon bi a entwe ma obi nsesa no wotimi hu ne se sa de ebe boa wo dia na chese wa ya wadwene se wo ye e dia kwa wi san se enua ba Afro kandi yan hwe dwuma a wo ye na so no kresibo se nya dia wo jai kopim se wa ya de no anya eye mfa so papa bi e dia free so eno ti adwuma biara wo ye e wo ya bonten so me fa akonya we so e dia ka che wo se sikete pa na wo ne se e dia bi a wo ye no enipa ebe kasa e dia tia eno ti wo ya de na wo ye determined sa dia wo ye no o pa de papa e dia free so dia na wo sikete si gina ye pa e dia ma ho se enya dia biara obi biara ebetumi assign me anasa wasi maso e wo ho na eto de bi na sa niema we nu ebi ba yenya no ba si brafo no e na sa niema we ta ko e de ma wo mu se wo hwehwe mu na wo benya dwuma papa bi na wa ya ye betufo sa dwuma we no eto de bi a e de health complications be bre e de bre onipa everything say wo tena say na wo take some things into consideration na wo ti mi hu ne say niema bi wo ho no mu asabe amwa eye wo nipa dua anasa wankasa health issues no as a whole anything na we put a stop to rate na yenya no nsem a wo de ebe tu dwa eno no Afro kandi se wono de wonya nya ye nuti mon twene pa na feda stars akese no wo de ebra mu na mo so batumi ahwebie abusu ha na bra ma akwan ma ye de Afro kandi sem no esi yes afeni wani abo channel yiso a na wa subscribe and so ade amame like and so na share on all the social media platforms so edi am just fine e just so him akọ. Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then a location in our Abeka Park Junction. Fanamba ne boasio na wankasa frɛ na obi andada wa na memo bi kasa me frama wankasa frɛ abati dimi. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Human One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.